19. Ban pa bai. Bo ta bini for di unda bo ta logra Bisa mi pa nos topa Pa nos cura da tur ora Pasó dje forma ki One Flavors tambe a aportá pa nos kombatí Covid 19 pa huntu shonnan nos kombatí Covid 19. Nos tin un aña sin topa bosnan, nos tin hopi gana di mira bosnan i nos sa ku bosnan tambe tin gana di topa nos. Kuida bo mes, pasobra kuidando bo mes bo ta kuida bo próhimo. Take care. Manda laira wanta zona dushi. Ya te ko. Be. Nos no sa ainda. Locual sí nos sa ta cu paso mRNA, e ingrediente principal di e vacuna ta cay fo'i otro dentro di ocho ora. Pues ta casi imposibel pa e duna efectonan negativo despues di algun luna of aña. Pa locual ta trata e otro ingredientenan den e vacuna, Nos ta usando nan diariamente pa años caba den productonan di tur dia. Nos sa cu esakinan tampoco tin efecto secundario a largo plazo. Bakuná mi mes? N ta ta hasi. M'a pensa promé, Pakiko? Bo ta basta yòn, bo ta bon di salú. Ora m'a skucha e parti di herd immunity, mi di, Hë? Ke esei? M'a skucha hende buska riba internet, i e ta papiaba asina tantu kos. Dòkter Jerry a splik'é asina humilde, asina trankil, Mi di bo sa, mi ta e bakuná. Abo tambe por ta hasi mas pregunta. E ta yega un be den bo bario, Fortuna Riba, Seru Fortuna, Seru Papaya, Muizenberg Bieu, Fortuna Abou, Sint Jacobs. E ta bin den bo bario. Gobièrnu ta hasié posibel pa abo dos stap di bo kas kana yega hasi bo pregunta i si bo ke tambe bakuná. Kiko mas bo ke? Stòp di buska asina tantu pakiko si, pakiko nò. Djis kana yega kaminda gobièrnu ta bai informá via di medianan sosial, televishon, radio, app, unda ku ta. Buska informashon korekto pasobra gobièrnu ta bin den bo bario bin informá bo pa nos kada un ta bakuná i bo ta bo komprondé e palabra herd immunity. Nos komunidat su unidat a subi i Covid 19 por bai kaminda tin ku bai pa nos tur por bai bèk na otro den normal ku nos ta ta ke. Pa ami, pa abo, mi yuna, mi kasá, nos tur huntu por topa otro bèk i ta normal den un pais dushi ku nos a biba semper. Ban sigui pa nos bisa bibando. Ban bakuná den bo mes bario. Bibando den bario. Anto mihó nos warda pa tuma e bakuna, sigun mi na trae muchu lion. E bakuna a wòrdu desaroyá denter di un aña. Echo ta ku el a pasa tur tèst rigorosamente pa sa ku e ta safe pa nos tur. El a dura un aña pasobra teknologia bira hopi mas moderno i tur sientífiko na mundu a pone kabes huntu pa yega na un solushon pa nos tur. Si bo ta usa remedi pa hasi sanger delegá, bo por bakuná? Tur hende ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá por bakuná. Djis sigui e instrukshonnan di call center ora bo registrá. Kreando, reinventando, bibando. Aunke kome i biba salú ta importante i lo duna bo un mihó chèns pa bringa kualke enfermedat, esaki no ta sufisiente pa protehá bo di wòrdu infektá ku e vírus di Covid 19. Meskos ku un seatbelt no ta garantia pa no haña un aksidente di outo. Nos ta mirando rònt mundu hende hóben di salú bira hopi malu i asta fayesé. P'esei ta importante pa bakuná pa duna bo mes e proteshon nesesario. Kuantu mas? Ban bakuná! Dikon komo 60 plusser ta importante pa bakuná awor? Pasó e chèns pa bira hopi malu pa motibu di covid ora bo ta mayor di 60 ta hopi mas grandi. Tambe kòrda ku un bes nos ta bai habri pa tur hende bou di 60 aña inskribí i mirando e situashon awor aki na Kòrsou, awor aki ku bo tin chèns, kòrda inskribí i bai bakuná. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años, personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de enfermedades específico. Creando, reinventando, bibando. Creando, reinventando, bibando. Welke medische hoogrisicogroepen krijgen voorrang voor vaccinatie? Patiënten met immuundeficiënties, zoals patiënten met hematologische maligniteiten, patiënten die hemodialyseren, maar ook patiënten die overgewicht hebben, zoals obesitas, patiënten met chronische luchtwegziektes, patiënten met chronische hartproblematiek, patiënten met diabetes en andere patiënten die immuunsuppressiva gebruiken. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años, personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de enfermedades específico. Creando, reinventando, bibando. Den e bakuna tin mRNA. Esaki ta un resèpt genétiko pa instruí bo sèlnan kon pa protegé bo si bo haña e vírùs. Pues e ta prepará bo sistema inmunológiko di tal forma ku esaki por aktua mesora si bo wòrdu infektá. Stal di traha dam pa warda awa. No tin vírùs òf parti di e vírùs den e bakuna. E bakuna no por pone e tèst sali positivo. Covid i pandemia a bira palabranan ku nos ta usa den nos bokabulario tur dia, den nos bokabulario normal nobo. Pa manehá esaki nos ta keda haña informashon konstantemente. Kiko tin ku kambia, kiko tin adaptá, kiko tin ahustá. Gobièrnu a bin ta hasi esaki di un manera tremendo via di korant, televishon, medianan sosial. Pero nos sa ku nos komo yu Kòrsou gusta un tiki kontakto mas serka. Mi ke sinta algun distansia awendia kontrali di bo i hasibi preguntanan di kosnan ku mi no ta komprondé. E maneho di covid aki ta algu ku a trese hopi kambio pa nos. I si esei tur no tabata basta, awor aki a bin aserka bakuna. Ounke bakuna no ta nobo, ta algu ku nos konosé na Kòrsou, pero e maneho di bakuna pa covid tin su retonan kuné. Pa nos solushoná esei, pa yuda nos komprendé mas mihó i pa abo ku ta den nos barionan bin bakuná, gobièrnu ta trese e programa di bakuna den bario serka nos. Seri Domi, Domi, Juan Domingo, San Mateo, Baraltwijk, Seri Otra Banda, Ref. Bini, ora ku bosan haña e mensahe ku ta bisa e fechanan ku gobièrnu lo ta seka nos, bini masalmente bin hasi pregunta si bo no ta komprondé. Si bo tin duda tambe bin hasi esei. Loke ta importante ta pa nos tur ta salú, pa nos sigui biba huntu den nos barionan salú huntu. Nos tin ku bakuná. Bibando den bario. Bo tambe a skohe pa bakuná? Great! Registrashon ta masha fásil. Subi www.bakuna.cw. Riba e página prinsipal bo por lesa masha hopi informashon tokante e bakuna i tambe preguntanan frekuente. Bo por lesa esakinan trankil i ora bo ta kla, klik riba e boton di registrá. Esaki ta e página kaminda bo mes por registrá pa bo sita pa bakuná. Si pa kualke rason bo no por bai bo sita mas, por kanselá òf kambia e sita tambe via e página aki. Inisiá e proseso dor di klik riba Kuminsá registrashon. Yena bo informashon korekto i kompleto. Aparte di bo nòmber, fam i fecha di nasementu, e formulario ta pidi tambe pa un e-mail kaminda por manda e konfirmashon di bo sita huntu ku bo number di registro i tambe un number di telefòn pa por alkansá bo mas lihé si akaso tin kualke kambio. Ora bo kaba di yena bo informashon personal, indiká ku bo ta bai di akuerdo pa por hasi uso di bo datonan pa e registro i klik Sigui. E preguntanan riba e página di intake ta determiná si akaso bo ta bin na remarke pa bakuná. Lesa kada pregunta i kontestá sea ku un sí òf nò. Klik riba Sigui pa e siguiente página. Ta importante pa hasi bo algun pregunta básiko tokante bo estado di salú aktual pa konfirmá ku bo por bakuná. Tuma bo tempu aki tambe i lesa kada pregunta, despues kontestá kada un ku un sí òf un nò. Klik Sigui. Bo ta kasi kla. Nos ke tene debido kuenta si akaso bo tin difikultat pa kana òf move. P'esei, riba e página aki lo hasi bo dos pregunta pa asigná bo na un lokalidat adekuá dado kaso abo tin kualke difikultat pa kana òf move. Klik pa sigui. E fechanan disponibel ta aparesé i ora bo klik riba e fecha deseá, bo ta risibí e opshon pa skohe e orario ku lo bo ke bai bakuná. Ora bo kaba di skohe fecha i orario pa bo promé sita, klik pa sigui. Meskos ku riba e página anterior, aki bo mes ta skohe e fecha i orario mesora pa bo di dos sita tambe. Ora bo ta kla, klik pa sigui. Esaki ta e último stap. Revisá tur informashon ku bo a kaba di yena i konfirmá bo datosnan dor di klik riba e boton pa konfirmá sita. I asina fásil, bo tambe ta kla pa bakuná. Chèk bo mail. Bo ta risibí un konfirmashon di ámbos sita huntu ku bo kódigo di konfirmashon i èkstra informashon tokante e proseso di bakunashon. Kreando, reinventando, bibando. Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial bon tardi i bon bini na nos relato ekstraordinario di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djasabra dia ocho di mei di aña 2021. Huntu ku nos awe nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath kende ta kompañá pa dòkter Isi Gessenbud nos epidemiólogo i alabes hefe di e departamento di epidemiologia. E tópiko prinsipal ku nan ta bai trata ta e siguiente suavisashon i un Asamblea Nashonal Kon pa sigui despues di e suavisashon? Mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister. Premier. Danki Egbert, un felis atardi tur ku ta skuchando i mirando. Bon tardi, danki pa sigui e relato di dia ekstraordinario di awe tardi. E motibunan prinsipal pakiko a yama e relato di dia awe ta paso gobièrnu komo gobièrnu nos ke anunsiá ku djaluna dia dies di mei i djamars diesun di mei i tambe djabièrnè dieskuater di mei próksimo ta bai tin un asina yamá asamblea bibando kaminda nos a invitá diferente Grupo di enfoke i interes pa forma parti di un kombersashon, un diálogo pa krea perspektivanan nobo, un perspektiva sin ku mester tuma medida. mas den futuro. Den e mesun rosea nos ke keda enfatisá ku e motibu ku tiki tiki nos a suavisá e medidanan pasó mester keda habri Kòrsou n'un manera responsabel. Ku e meta pa riba término largu no tin no di tuma medidanan mas, no mester eskalá i deeskalá i bolbe eskalá mas una bes ku nos eliminá e medidanan aktual. T'esei t'e kaminda ku nos a bin ta kana i nos a bin ta splika. Nos sa tambe ku tin hopi hende, inkluso miembronan di tim di krísis i mi mes manera mi a splika, ku ke habri for di mañan pa selebrá Dia di Mama ku nos tur sa ta un amor grandi i un kalor den nos bida. Pero lastimamente E metodologia, e proseso di evaluashon ta mustra ku nos mester sigur un shete dia pa por evaluá e efekto di e último suavisashonnan. Esaki dòkter Ezi lo por splika mas a fondo un bes aki. Pues e echo ku nos a suavisá e medidanan kuater di mei último ta bai rekerí te ku djesun di mei pa nos por suavisá algun medida mas. Ke men apesar ku a anunsiá ku ta evaluá e medidanan di kuater di mei djeshete di mei próksimo nos por duna awe tòg un grato notisia ku tur e siguiente suavisashonnan ku mi ta bai anunsiá awo lo bira vigente entrante djamars djesun di mei. Kuminsando ku plachi di dia. Plachi di dia ta keda eliminá. Esaki ta nifiká si ku mañan djanumingu nuebe di mei i djaluna dies di mei ainda e plachi di dia lo ta vigente. Nos ker pidi tur siudadano pa nos keda kumpli ku esaki ainda, un tiki pasenshi, pero desde djesun di mei djamars próksimo, plachi di dia ta keda eliminá i naturalmente esaki ta nifiká ku e siguiente djanumingu tambe plachi di dia i Autoloze Zondag no ta konta mas. Apesar di esaki sí, toke de keda lo keda vigente entre nuebe or djanochi i mitar di sinku di meinta. Ke men di toke de keda ta keda nuebe or djanochi. Entrante djamars djesun di mei próksimo, tur trabou di konstrukshon por kontinuá. Sitionan di konstrukshon kaminda tin mas ku sinku persona ta laborá mester sòru pa un protokòl kaminda ta tene debido kuenta ku reglanan di higiena i sufisiente distansha físiko. I mi tin un bisa ku esaki e sektor di konstrukshon ta prepará p'e kaba. Entrante djesun di mei próksimo ta amplia oportunidat pa tur hende por bishitá laman parti meinta entre mitar di sinku pa nuebe or di meinta, pero tambe parti atardi mitar di sinku pa mitar di shete. Entrante djamars esun di mei próksimo, tur gym, ke men di gimnasio, sala di crossfit etc. Por bolbe habri i ta rekomendabel pa tene e aktividatnan aki mas tantu posibel den airu liber. I akinan tambe protokòlnan ta keda vigente. Aktividatnan ku ta tuma lugá parti paden por sosodé na un kantidat limitá di partisipante i teniendo debido kuento ku protokòl eksistente ku a palabrá riba dje. Esaki pa lokual ta gymnan, crossfit, etc. Entrante djamars tambe djesun di mei, eventonan deportivo na airu liber pero tambe ta posibel pero solamente pa mucha i hóbennan bou di diesocho aña. Por lo pronto e aktividatnan aki mester tuma lugá sin presensia públiko. I atrobe kòrda ku esaki ta den konteksto di e medidanan aktual, ke men nos ta suavisá poko poko i e diálogo riba e aktividatnan aki ta kontinuá manera nos a splika kuminsando djaluna dies di mei. Tur esaki esta refiriendo na deporte pa muchanan. òf hóbennan bou di diesocho aña, mas ku klaro teniendo debida kuenta ku tur regla eksistente. E siguiente ta entrante djesun di mei próksimo, fishinan ku tin kontakto direkto ku kliente, manera kapsalòn, barberia, spa, por bolbe risibí kliente. Klientenan por risibí servisio únikamente a base di sita, a base di afsprak i no ta permití pa tin espasio di esfera paden. Ta hopi nesesario pa nos mantené nos mes na e reglanan aki atrobe pa keda mantené regla di distansha, higiena etc. Pa na un manera responsabel nos por sigui habri. Ke mene echo ku a anunsiá tur e suavisashonnan aki ta pasó nan tin ku bai kana man na man ku e asamblea bibando ku ta organisá kuminsando djaluna, ta sigui djamars i djabièrnè próksimo. Pasó e intenshon ta ku tur e gruponan di interes ku semper ta keda afektá pa e medidanan por skohe durante e dianan aki pa bini ku inisiativanan konkreto kon nos por sigui funshoná komo pueblo meimei di e pandemia di Covid. Sin ku mester yega asina leu ku nos tin ku bai tuma medida atrobe den futuro. Esei ta e meta, e meta bo bisa komun di e asamblea ku lo kuminsá djaluna awor. E gruponan ku a invitá te ainda òf ku a invitá kaba ta representá sektor di turismo, horeca, hospitalidat, Edukashon i famia, entretementu i religion, deporte i fishinan ku ta bini den kontakto direkto ku kliente, empresa i entrepreneurship. Ke men nos mundu empresarial tambe ta forma parti di e gruponan ku lo partisipá na e asamblea Bibando. Tur e gruponan di enfoke ku sea a duna nan kontribushon na manera krítiko òf di interes ta keda aserká pa asina krea un balansa den e manera ku nos ke sigui. I ta p'esei mes esaki yama un asamblea nashonal, kaminda gobièrnu huntu ku e gruponan di interes, huntu ku nos ekspertonan ta yega konhuntamente na krea e e perspektiva kaminda nos ta bai biba atrobe. Kaminda nos ta bai biba un bida mas normal sin ku kada bia mester bai bèk i tuma medida, bai den lockdown, etc. Por ehèmpel esaki ta sumamente importante pa e sektor turístiko, kaminda bo ke por planifiká, bo ke promové bo isla komo un destinashon safe ku aktividatnan safe pa tur hende por gosa di nos dushi isla. I pa esaki bo no por keda eskalá, deeskalá, tuma medida. Natural esaki kompañá pa e programa i proseso di vakunashon ku tambe ta sigui kana ku éksito. Mi kier a gradisí pa e atenshon di awe i sperando ku lo sintonisá e otro bia tambe pa e siguiente anunsionan i na final tòg mi kier a deseá tur mama, Un felis dia mañan. Danki na loke boso a nifiká pa nos bida pero tambe pa nos komunidat pasobra nos sa ku na Kòrsou aki mamanan, welanan ta baranka i sigur den momentonan di krísis nos a sa pa haña e konsuelo, e kalor i e seguridat den boso brasanan. I mi ta spera ku e perspektiva ku nos ta krea aki un dia nos lo por brasa boso atrobe. Danki Premier Rhuggenaath y riba e mesun tema aki nos ta pasa palabra pa Dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter. Sí, danki señor Figueroa. Shonnan tur un felis atardi y un dushi djasabra. Laga nos cuminsa wak e cifranan di ayera, e resultadonan cu a drenta di ayera. Ayera nos a haña resultado di na tur 618 test. Ta tin Seis kaso positivo ku a sali for di esei. Dieseis hende por a wòrdu saká for di isolashon. Anto na hospital tin na tur 34 hende interná ainda, di lokual 23 ta riba un kama di intensive care. Lástimamente nos tin ku raportá atrobe un kaso ku a fayesé, esei ta trese nos total riba nos isla pa 114 pa motibu òf ku Covid. Na tur a sobra 188, 188 kuater hende ku tin e malesa aktivo aworakí. Ken ki nos por bisa dikon por a skohe awor aki pa sigui suavisá un tiki? Sifranan ta bayendo bon, esei tur hende por mira. E kasonan pa dia ta bahando, ta keda abou, e positivity rate ta keda abou, e asina yamá R ta abou, e kasonan nobo ku ta drenta hospital tambe ta bahando, E total kantidat di kasonan den hospital ta bando, ainda nan ta haltu, pasobra una bes bo yega den hospital e ta dura basta ratu pa bo bai, pa bo rekuperá, pa bo bai bo kas. Esei ta algu ku nos tin ku tene na kuenta. Awor dikon bin tussendoor nos por suavisá? Mi tin ku kòrda boso nan no ta promé bia. Semper nos ta tene nos mes na un periodo di dieskuater dia. Dikon dieskuater dia? Na mi akordá boso tur E ta bai over di e periodo di inkubashon. Ke men di si bo wak e efekto di suavisashon, bo bo por tin te máksimo 14 dia pa hende bira malu despues ku nan infektá despues ku a tuma e medidanan di suavisashon. Ke men si hende bisa despues ku nos a suavisá bia pasá e siguiente dia ta un kaso so tin, dos kaso so tin, dikon no ta habri tur kos di nobo? Lokual bo ta mirando promé ku e dianan ei, promé ku di e shete dia, ta ainda efekto di e periodo promé, ta efekto di ora juist ta tin e medidanan in place. Ken bo tin ku warda un periodo, por lo ménos hende ta dura por lo ménos dos dia despues ku nan infektá pa nan bira malu. Mayoria ta bira malu entre sinku pa shete, sinku pa ocho dia. I mas tantu e ta dura te ku 14 dia pa bo por bira malu. P'esei ta e motibu ku normalmente ta tene 14. Pero manera mi a bisa awor ei, awor nos sa tambe mas tantu ku mayoria di hende ta bira malu despues di shete dia. Esei ta e mas tantu, e grupo mas grandi ta despues di shete dia. Ta bayendo bon awor aki. I p'esei nos tambe sa ku mester brinda oportunidat i perspektiva, pero pasobra ta bayendo bon, nos por tin tiki mas sigur ku despues di shete dia si ta oke pa suavisá un tiki mas. Nos no por laga lòs tur, nos tin ku warda e 14 dianan, pero si poko poko por amplia e suavisashon. Esei ta lokual ta hasi. Ke no por bisa awor ki dal bai laga tur lòs numa, poko poko pasobra esei semper tabata e mantra, habri, tuma medida na un manera ku ta responsabel, na un manera ku ta keda safe pa henter nos poblashon. Anto esei ta lokual ta hasiendo awor aki. P'esei por. Pero tambe tin un di dos motibu. Pasobra nos a yega un otro lugá, un otro kaminda, un otro fase den henter e kos aki. Dor di bakuná nos tòg a logra di bakuná huntu ku otro. Unu, tene nos lugá basta safe awor aki i tambe logra pa un kantidat signifikante di poblashon a bakuná. Kiko esei ke men di? E ke men di ku poko poko Ora esnan ku a haña nan promé bakuna tambe a kompletá nan te rekurso di bakunashon, ku bo tin un kantidat basta grandi ku ta protehá pa 90% alrededor pa ku infekshon. I esei ke men di ku nos a krea un perspektiva mas tantu pa nos mes. Pa si tin mas hende ku ta protehá, Esei por ke men di ku nos a yega un kaminda ku no tin ku bai den direkshon di lockdown, medida, suavisashon, medida, suavisashon, manera Minister President a indiká. Anto e ora nos tin ku bai pensa ku otro kiko si, kon nos ta sigui bai awor aki fer awor en adelanto, kon nos por hasié na un otro manera pa brinda ekspektativanan pa hasié na un manera mas mihó pa nos sigui biba den e aktual situashon di Covid. Anto p'esei e asamblea. Esei ta netamente kiko e asamblea ta bai dediká su mes na dje, pa papia ku gremionan den nos poblashon, den komunidat, pa huntu wak kiko nos por hasi ku e situashon nobo pa sòru pa nos kita for di e medidanan aki. That's the idea, einan nos tin ku bai, anto nos a logra esei huntu. Pa yega e kaminda aki tòg logra pasobra nos a logra bakuná huntu, esei ta duna perspektiva anto laga nos ban p'e. Masha danki. Danki Dòkter Izzy Gerstenson. Danki tambe na nos Prome Minister señor Jaime Knack pa e informashonnan balioso kompartí ku nos komunidat. Sigui e informashonnan aki a traves di bo media preferí òf pa via di esnan di e medianan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou ku ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, Kanal 84, tantu riba Flow komo riba TDS, nos plataforma di WhatsApp 5640440 i tambe bo ta haña delaster un di e slidesnan ku a wòrdu presentá awe bèk Riba nos página di Facebook, sorry, nos página www.gobierno.cw. Nos ta bakunando ainda, ke men tene kuenta ku e numero di telefòn 93 45 i tambe si bo ke hasi afsprak www.bakuna.cw. Por último, danki pa boso tur ku a sigui nos atraves di e diferente plataformanan i laga nos bisa te e próksimo okashon. Pasa un bon atardi.